Uill, 's ann à Càrlabhagh a bha mo mhàthair, à Siabost a bha m' athair, agus chaidh na dithis aca a-null a dh'Ameireaga, 's ann an sin a choinnich iad, ged nach robh iad a' fuireach ach 6 mìle bho chèile, agus phòs iad thall an sin. Bha m' athair ag obair ann am Ford factory, agus rugadh mo phiuthar thall an sin, ach thàinig an uair sin an Depression. Agus bha feagal orra gun cailleadh m' athair a shiopa. Agus thàinig mo mhàthair dhachaigh leis an leanabh, ach dh'fhuirich m' athair gum faiceadh e an e cùisean a b' fheàrr, agus bha e gu math fortanach, cha do chaill esan an obair idir, ach an dèidh dha mo mhàthair a bhith abhus, cha robh i ag iarraidh tilleadh air ais. Agus mar sin dheth, thill m' athair air ais a Shiabost. Agus sin am fàth an do rugadh 's an do thogadh mise. Agus bha sianar anns an teaghlach againn. Ceathrar nighean agus dà bhalach. Agus mise an còigeamh duine. Agus bha nighean eile às mo dhèidh, 5 bliadhna às dèidh sin. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e sin. Agus dè mu dheidhinn teaghlach d' athar, teaghlach do mhàthar, cò às a bha iad fhèin? Ò, à Siabost. Agus rinn an TB sgrios orra. Seo teaghlach d' athar. Teaghlach m' athar. 'S cha robh mo mhàthair ach 38 nuair a bhàsaich i. Agus dh'fhàg i seachdnar chlann. Agus bhàsaich an t-athair òg cuideachd. Tha coltach gun robh e a-muigh anns a' mhòine, a' trosgadh na mònach airson sgioba, agus gun do dh'fhuirich e a-muigh anmoch airson a chrìochnachadh, agus gun tàinig fallas uabhasach air. Thòisich e an uair sin le tinneas agus thàinig e gu pneumonia, agus bhàsaich e le pneumonia. 'S nuair a thàinig m' athair dhachaigh às Ameireaga, cha robh duine anns an taigh, cha robh duine air a bhith anns an taigh airson bliadhnaichean. Agus thàinig e air tòiseachadh a' togail a-rithist. Robh e air a dhol na shùt, no dè? Bha, bha, bha. Cha robh càil a dh'fheum anns an taigh. Agus thog e taigh eile ri thaobh. Agus mus deach e a dh'Ameireaga, dè an aois a bha e nuair a chaidh e a dh'Ameireaga? Uill, tha mi a' smaoineachadh gun robh e 43 air. Agus ron a sin, ma-thà, dè, robh e anns a' chiad chogadh, no? Bha e ro òg airson a' chiad chogadh. Ach bha e sa bhaile sin, bha e glè òg, ro òg, cha robh e ach 14. Ach bha iad a' faighinn airgead air choreigin, retainer no rud air choreigin airson sin. 'S tha mi a' creidsinn gun robh truas leis an teaghlach, agus fhuair iad trèan, ach nuair a bhris an cogadh, fhuair iad a-mach an aois cheart aige. So, cha robh e an-sàs sa chiad chogadh idir, cha robh? Bha e sa Navy. Bha e sa Navy, aha. Dè an aois a bha e an uair sin, a bheil fhios agad? Tha mi a' creidsinn gum biodh e 16. Agus rinn e, 's dòcha, dà bhliadhna an sin anns a' chiad chogadh? Chan eil fhios agam, cha bhiodh e a' bruidhinn an uair sin rium. Ach bha e sa Navy agus bha a bhràthair, Alasdair, chaidh esan dhan a' chogadh, ach chaidh e leotha. Agus thàinig esan, thàinig e dhachaigh airson treis co-dhiù. Agus dh'fhalbh iad an uair sin, thug an t-athair na dithis aca a Cheann Loch Lìobhann ag obair. Agus tha mi a' creidsinn gur ann às dèidh sin a chaidh m' athair dhan a' Navy. Is dè seòrsa obair a bha e ris ann an Ceann Loch Lìobhann? Tha mi a' smaoineachadh gur e sglèat a bha a' dol an sin an uair sin. Ag obair anns na quarries. Na quarries, aha. Bha e gu math òg nuair a bha e a' dèanamh an obair chruaidh a bha sin, aha. Bha gu dearbh. Bha gu dearbh, is cha b' e obair furasta a bh' ann. Agus chaidh e gu muir an uair sin. Agus 's e leum an t-soithich a rinn e ann an New York. Agus thàinig tonsillitis air. 'S chaidh a thoirt dhan an hospital. Agus 's e aon sgillinn dhan aon dùthaich a bh' aige. Agus cho luath 's a fhuair e air a chasan beagan, thàinig e fhèin a-mach, 's fhuair e job ann an restaurant a' nighe na soithichean. Seo ann an New York? Ann an New York. 'S bha sin all right gun d' fhuair e pàigheadh no dhà san uair sin. Dh'fhàg e sin 's fhuair e, chan eil fhios agam dè an job eile a fhuair e. Ach rinn e lìon cuid 's a chuid a-null a Dhetroit. Agus bhon as ann mar sin a thàinig e ann, dh'fheumadh e an ainm atharrachadh. San àite Pàdraig, 's e Ailig a bh' air. Carson a rinn e sin a-nis? Carson a bha aige ri sin a dhèanamh? Uill, 's e Leum an Taigh a rinn e. Ah, ceart. 'S bha eagal air gun deigheadh a ghlacadh chun na poilis. 'S gun deigheadh a chur dhachaigh no càmhadh iad gan cur, agus 's e Ailig MacLeòid a bh' air. Agus bhithinn an-còmhnaidh a' smaoineachadh dè bu choireach gun d' fhuair e air pòsadh Nan agam fhèin. Ach feumaidh e bhith gun deach, gun chuir e a' chùis tro, gun d' rèitich e a' chùis no rudeigin. 'S dòcha nach robh iad buileach cho èifeachdach anns na làithean sin 's a tha iad an-diugh. Cha robh iad cho mionaideach. Cha robh iad cho mionaideach an uair sin. Agus bha e ag obair... Bha e ag obair ann am Ford an uair sin, 's bha e ag obair ann a shin gun tàinig e dhachaigh. Agus dè an obair a bh' aige sin? Ò, uill, chan eil fhios agam, bha timcheall tools co-dhiù, tha fhios agam air sin. Aha. Bhon rinn e fhèin agus pal dha a bha ag obair còmhla ris. Bha iad an-mhinic gu mo chòir dhan a' foreman. An àite a leigeil air falbh, can aig 6 uairean, 's èigheach gun uair sin na tools a chur air falbh. Gu mo chòir dha èigheach gur beagan na bu tràithe, gus am biodh iad a' coiseachd a-mach aig 6 uairean. 'S chaidh, rinn iad beagan strike. Agus ciamar a chaidh dhaibh? Chaidh glè mhath, chaidh glè mhath. Fhuair iad air adhart leis sin san àite a bhith leth air a thìde a' cur seachad na tools mar sin. Bha iad a' cur sin seachad mu leth air a thìde, mus robh an àm ann. Ceart. So, robh d' athair an sàs gu mòr às a' ghnothach sin, às an aonadh, mar gum biodh, às a' union? Ò, chan eil fhios agam an robh union ann. Ceart. Cò aige a tha fhios. Aha. Ach cha robh iad a' faicinn sin ceart. Sheas iad an còrr, rinn iad a' chùis. Air a chaidh e ann, robh na thachair air a leum e far an taigh ann an New York. Robh daoine ann an New York a b' aithne dha an uair sin? Cha robh, bha daoine. Nach robh? Cha robh. Ach bha dhà no thrì ann an Detroit. Sin as coireach gun do rinn e linn ann an sin. Bu choireach gun robh Detroit cho inntinneach. Agus bha e a' fuireach còmhla ri Ailig MacLeòid an seo. Chan eil cuimhne agam cò às a bha. So bha an dithis aca mar Ailig MacLeòid às an aon taigh. Bha Ailig MacLeòid. Duilich na h-ùghdarras an grèim fhèin orra. Agus bha mo mhàthair, nuair a chaidh i a-null, bha ise ag obair anns a' mhuinntireas. 'S bha iad a' faighinn sin, ò, mar saoghal eile, taca ri muinntireas ann an Glaschu no ann am Breatainn. Agus seo do mhàthair fhèin a-nis, agus cò às a bha ise, agus carson a chaidh i a-null gu Ameireaga, is dè an aois a bha i? Uill, bha piuthar thall roimhpe. Agus fhuair a piuthar air adhart glè mhath, bha i ag obair ann an taigh. Agus bha am pal aice, 's ann à Siabost a bha i. Agus chaidh na dithis aca a-null, Peigi agus an tè a bha seo à Siabost. Agus bha mo mhàthair agus piuthar an tè eile ag iarraidh leantainn. Agus choinnich iad beagan airgid dòigh air choreigin, ach chaidh an còrr a chur thuca. Agus chaidh iad a-null an sin. Agus chaidh mo mhàthair a-null an sin, 's bha i ann, mar gun canadh tu, official. Ceart. Agus thòisich iad ag obair ann am muinntireas. Agus seo ann an Detroit a-rithist? Ann an Detroit. Agus ma chuala tu riamh mu dheidhinn an actress Julie Harris. Chuala. Ò, uill, bha mo mhàthair anns an muinntireas sin, 's bhiodh i a' coimhead às dèidh Julie Harris agus a bràthair. Agus fhuair a piuthar litir bho bràthair Julie Harris, bha i air dealbh a chur thuca dhan an dithis aca. Agus fhuair i litir bho bràthair Julie Harris. 'S tha coltach gun robh iad uabhasach snog an taca ri na bosaichean a bha bos an seo. So, bha i greis aig muinntireas a bha seo, mus deach i a-null gu Ameireaga son an aon obair a dhèanamh. Mas e muinntireas a chanadh tu ris, an e, slèibhgeadh. 'S cuin a thòisich i air an obair sin? Uill, bha i aig an sgadan an toiseach, tha mi a' creidsinn gun robh i 15 air a dhol chun an sgadan. Is cha do chòrd sin rithe idir. 'S dè seòrsa obair a bhiodh aca ri dhèanamh an uair sin leis an sgadan? Ò, cutadh 's a' cutadh 's a' sailleadh 's gan cur ann am baraillean. Agus am biodh i a' leantainn an iasgach timcheall costaichean Bhreatainn? Uill, cha do lean ise ro fhada. Chaidh i a mhuinntireas, ach 's e piuthar a thug air falbh i fhèin agus tè eile, agus cha robh iad a-riamh air falbh bhon sin. Nach e triùir a bha sa chriutha, tha mi a' smaoineachadh gur e triùir a bha sa chriutha. Agus, ach, cha do chòrd e idir rium. 'S càit an deach i? Chaidh i gu Glaschu. Ceart. Bha piuthar a h-athar ann an Glaschu, agus chaidh i a dh'fhuireach còmhla ris an treis gu lorg i job. Ach cha robh sin fada, agus bha iad a' dèanamh glè mhath, chan eil fhios agam dè mar a bha iad ga dhèanamh. Cha robh iad air faicinn tòrr dha na rudan sin, cha robh iad air faicinn cauliflower no na vegetables a bhiodh aca an sin. Ach rinn iad tro, bha iad a' dèanamh mearachdan gu leòr. Ach fhuair iad tro. 'S dè seòrsa obair a bh' aice a-nis, ann an glanadh a bha i, no còcaireachd, no a h-uile càil dhen a sin? A h-uile càil dhen a sin. Bhiodh i fhèin a' bruidhinn air gur e between maid a bh' innte. Seadh. Tha sin a' ciallachadh gun dèanadh i a h-uile càil. Bha i jack of all trades. Agus bha aon uair agus thuirt iad rithe gum feumadh am furnace a bha seo, an stove a bha seo, a lasadh anns a' mhadainn mus tigeadh an còcas sìos. Agus dh'èirich i ro 6 anns a' mhadainn, 's chuir i stove air, ach bha i cho sgìth leis a' chadal, 's nuair a thàinig an còcas sìos, bha i na cadal ri taobh an stove. Aye. 'S an d' fhuair i am mìorbhail airson sin? Ò, cha do dh'innis an còcaire dhan. Ceart. Seach gun robh an teine a' dol. Tha mi a' creidsinn nam biodh i air innse, gum biodh iad a' sealltainn an RSE. Ach sin mar a bha. Agus dè seòrsa shiftichean a bhiodh i a' dèanamh, a bheil fhios agad? Ò, aon latha a dh'aithghearr sa mhìos. Agus bhiodh iad ag obair fo bhochd gum biodh an obair dèanta. Cha dèanadh duine sin an-diugh. Cò dh'iarradh ri dhèanamh? An e an uair sin an cuala i bho a piuthar a bha thall ann an Ameireagaidh an toiseach, gun robh cùisean 's dòcha tòrr na b' fheàrr thall an sin, agus gur e sin a thug oirre a dhol a dh'Ameireagaidh? 'S e, 's e. Airgead na b' fheàrr agus... Airgead na b' fheàrr, fada mhòr na b' fheàrr, 's bha an obair na b' fhurasta, agus chaidh mo mhàthair agus piuthar an t-sìde a-null còmhla. Agus phòs na dithis aca thall an sin, ach chaidh na dithis aca dhachaigh a-rithist. Agus an robh an dithis aca ag obair anns an aon taigh? Ò, cha robh, cha robh, cha robh, cha robh. Ach bha gu leòr, gu leòr gaoil thall an sin. Tha iad ag ràdh sin. Nuair a bhios mise a' coimhead report a bha sa Gazette ron pòsadh m' athar 's mo mhàthair, bha còrr is 60 guests ann, 's cha robh duine aca nach robh às an eilean. Seo ann an Detroit? Tha, nach eil sin ag innse dhut na bh' ann. Agus càit an coinnich iad ri chèile? Ann an Detroit. Ceart, ach an robh clubaichean air an t-sràid, no? Ò, bha, bha Lewis Society ann an Detroit. Bha na h-uile Leòdhasaich ann aig an àm sin agus... Bha, bha, bha comann a bhith aca dhaibh. Tha, 's bha eaglais aca dhaibh fhèin, eaglais Ghàidhlig ann an Detroit, agus bha na teaghlaichean gu lèir a' dol an sin. 'S bha iad a' cumail suas a' Ghàidhlig riutha, ach dh'fhuirich pàirt aca thall, thall ann an Detroit. 'S thàinig feadhainn eile dhachaigh mar a bha m' athair. 'S dè thug orra ma-thà tighinn dhachaigh, tighinn air ais a Leòdhas? Uill, chaidh mo mhàthair agus an leanabh, thàinig iad dhachaigh air sgàth 's gun robh eagal orra nam fuireadh iad gun cailleadh m' athair an job. 'S bha m' athair airson an cur dhachaigh, airson iad a bhith cinnteach. 'S ann mar seo nuair a bha an Depression a' dol ann an Ameireagaidh. Air toiseach na Depression. 'S cha robh cùisean a' coimhead ach meadhanach. Agus bha iad a' minig gur e sin a b' fheàrr dhaibh a dhèanamh. Ach bha m' athair a-riamh, cha robh e a-riamh, bha e duilich gun till iad air ais. Robh e a' gabhail aithreachas? Bha e a' gabhail aithreachas, 's a chì e fhèin a' slèibhgeadh air a' chroit, mòine, 's siud 's seo, agus an life a bh' aca ann an Detroit cho furasta. Aha. Ach cha robh sin tarraingeach dha m' athair idir. Bha pàrantan beò agus bha peathraichean san teaghlach aca an sin. Agus 's beag an iongnadh a-rèist gun robh e ag iarraidh tighinn dhachaigh. Bha e ag iarraidh tighinn dhachaigh, ach cha robh càil ann airson m' athar idir, idir. So, am biodh iad a' bruidhinn, am biodh an dithis aca ag ionndrainn Ameireagaidh mar sin idir? An cuala tu riamh do mhàthair ag ionndrainn? Ò, cha robh ionndrainn idir aice, ach bhiodh i a' bruidhinn air an-còmhnaidh, agus bhiodh i a' bruidhinn air seòrsa life a bh' aca, 's mar a bhiodh iad ag obair, cho snog 's a bha na bosaichean riutha, an taca ri feadhainn eile, agus bha iad an Glaschu, cha mhòr gun robh iad a' faighinn biadh. Nach biodh iad gam fhiathadh ann, no? Ò, beagan, beagan. Bha do sheanmhair, Tha, nuair a bha Glaschu ag innse dhomh uaireigin, bha ise ann an taigh, 's bha an tè sin a' lorg searbhant airson an nighean aice. Agus bha i a' faighneachd an aithnicheadh ise duine. Thug i ainm an tè a bha seo, 's fhuair i job. Ach chuala i an latha seo ag innse dhan an nighean aice. Nis, ars ise, cha leig thu leas bracaist a thoirt dhi. Cha bhi mise a' toirt bracaist dha Chrissy idir. Bhiodh iad a' fuireach anns na taighean sin, nuair a bhiodh iad a' dèanamh muinntireas. Bhiodh, ach cha robh càil a dh'fhios aig a' chailleach, nuair a bhiodh i a' dèanamh bracaist a' bhodaich, gun robh i a' gabhail leabhar. Tha. 'S bha i glè cheart. Bha, bha, bha. Aha. Ach sin an seòrsa, mar a bha iad a' faireachdainn a thaobh na searbhantan. Aha. Cha robh spèis sam bith dhaibh. Cha robh. Cha robh. Ach bha iad air eallaidh thall ann an Ameireaga. Ò, bha iad air eallaidh. Air an treaty, tòrr na b' fheàrr thall an sin. Fada mhòr na b' fheàrr. Bha, mar duine às an teaghlach. Cho math sin. Cho math sin. Aha. Agus thill iad an uair sin a Shiaboist? Uill, bha iad a' fuireach ann an Coire Bhig, ann an taigh mo sheanar. Airson treis gun do thog m' athair an taigh. Ach bha e fhèin tòrr cuideachd leis an sin, cuideachd 's chaidh e an-àirde gu math luath, agus thàinig iad a Shiabost an uair sin. Agus ann an sin a rugadh an còrr dhen teaghlach. Uill, rugadh mo bhràthair ann an Coire Bhig ceart gu leòr, ach a' chòrr dhen teaghlach, 's ann an Siabost a rugadh iad, Siabost bho Dheas. Ceart. Agus 's ann an Siabost a chaidh do thogail fhèin. 'S ann, 's ann, 's e Burraidh na b' fheàrr. Siabost is bòidhche leam, mar a chanas iad. Agus dè a' chiad chuimhne a th' agad, ma-thà, is tu a' fàs suas ann an Siabost? Tha, iongantach a' chiad chuimhne a th' agamsa. Agus 's iongantach mar a bha mi rudeigin fhèin, 's dòcha gun lean sin. Ach bha m' antaidh ann an Coire Bhig a' pòsadh. Agus tha cuimhne agam an dreasa a bh' oirre. Tha cuimhne agam, chì mi fhathast e. Uaine satin a chabain le mìn a bha. 'S e a bh' ann, far a bheil Nàbaidh, nighean Nàbaidh, agus fhuair mi airson a' bhanais. Ah, bha mi a' smaoineachadh gun robh mi dìreach. Nise, cha robh mi buileach 3 bliadhna nuair a phòs Màiri m' antaidh. 'S tha cuimhne agam air an latha sin cho math. Ach a' chòrr dhen a' bhanais, no dè mar a fhuair mi ann, no dè mar a thàinig sinn às, chan eil càil a chuimhne agam. 'S càit an robh a' bhanais? Ann an Coire Bhig, ann an Coire Bhig. Ò, ceart. Mar a bhiodh. Banais taighe. Banais taighe, mar a bhiodh ann an uair sin. Ach 's iongantach mar a chaidil mise tron a' chùis, mar chan eil càil a chuimhne agam. 'S cò mheud a bha san teaghlach, ma-thà, agaibh? Bha sianar san teaghlach againn, bha ochdnar a' fuireach anns an taigh, agus bha mo sheanmhair a' fuireach, gabhaidh i stròc, mo sheanmhair Choire Bhig, ghabh i stròc, agus bha i againn. Tha mi a' creidsinn gun robh i 2 bhliadhna no 3. Aha. So bha sibh a' fuireach ann an taigh dubh, mar a chanas. Bha, bha, aha. Agus Ciamar a bha Siabost a Deas an uair sin, ma-thà, an ceann a-staigh, mar a chanas sibh fhèin? Leis, robh tòrr dhaoine a' fuireach às a' cheann sin dhen a' bhaile? Às dèidh a' chogaidh bha suas ri 100 duine a' fuireach ann. 'S chan eil ann an-diugh ach 14. Agus bha 15 de chroitean ann, agus a thuilleadh air sin, bha dà thaigh air a thogail air fiù. Agus anns a' chumantas, bhiodh còignear, sianar, ochdnar anns a h-uile taigh. 'S bha an àite gu thairis. Bhiodh an lot ga obrachadh, 's bhiodh mòine ga dhèanamh, bhiodh coimhead às dèidh crodh, 's bhiodh, och, bha tòrr, tòrr dol às a' bhaile. Bhiodh fighe a' dol cuideachd. Bha fighe a' dol an uair sin, bha, ach cha robh e buileach cho, 's e cha tàinig e gu ìre buileach, mar a thàinig e fo dheireadh. Ach 's e beairt-fighe a bh' aig m' athair an toiseach. Agus thàinig an uair sin a Hattersley, agus dh'fhosgail muileann ann an Siabost, agus bha iad a' faighinn clòitean an uair sin. Ach bha e uabhasach duilich dhaibh. Bha iad, 's e self-employers a bh' annta. Nise, mura faigheadh iad clò, cha robh càil air a son. Cha b' urrainn dhaibh benefits sam bith fhaighinn. Agus bha cùisean gu math duilich uaireannan. 'S e mus do dh'fhàs na clòitean cho pailt. Ceart. Ach cha bhiodh na boireannaich an uair sin ag obair idir, bha gu leòr aca ri dhèanamh am broinn an taighe, agus cha robh càil a' dol às a' chroit nach biodh iad a' gabhail pàirt ann. Ach a-mhàin treabhadh. Cha bhiodh iad a' falbh leis an each idir. Ach a' chòrr, bha iad aig a h-uile càil a bha ri dhèanamh anns an lot. 'S dè na beathaichean a bha timcheall air Inbhir Èisg? Na beathaichean? Bha each agaibh, bha cearcan agaibh, robh? Caoraich, well, bhiodh sibh a' cumail caoraich, robh? Bha each faisg air a h-uile taigh, 's bha dà bhò agus anns a h-uile taigh, agus bhiodh iad a' togail laoigh, agus an uair sin a' reic an laoigh a-staigh. Bhiodh dròbhair a' tighinn timcheall agus bhiodh e a' toirt leis na laoigh. Ach bha dà bhò ann anns a h-uile taigh. Nuair a gheibheadh an aon bhò seasg, bha bainne aig an tè eile. Dh'fheumadh tu bainne, cha robh bainne a' tighinn an uair sin ann. Ach a' chuid 's a' chuid, tha mi a' smaoineachadh nuair a thòisich na tractaran, chuir iad dhiubh, chuir iad na h-eich air falbh an uair sin. Cha robh feum air na h-eich. 'S cuin a thàinig na tractaran? Tha mi a' smaoineachadh gun robh iad toiseach na meadhan na 50s. Aha. Bha an tractar an uair sin a' dèanamh obair an each. 'S cha leigeadh iad do leas a bhith croitearachd airson beathachadh an each. Bha corra dhuine ga chumail, chùm m' athair airson a' mhòine. Ach bha an each eadar e fhèin agus nàbaidh dha. Agus bha iad ga obrachadh mar sin. Ach bha an crodh a' toirt a-mach tòrr tìde. Mus deigheadh iad dhan a' mhòine, dh'fheumadh iad a' bhò a chrochadh suas gun a bhith cladach, agus nuair a thigeadh iad dhachaigh, bha na rudan, ach 's e sinne a bha tric a bhith a' cur an crodh suas ri cladach. Nuair a bhleoghnadh mo mhàthair às a' mhadainn. Agus bhiodh sreath againn a' falbh an uair sin a dh'iarraidh a' chrodh. Agus gu math tric 's e an crodh a bha a' dol dhachaigh fhèin. Bha barrachd ciall aig a' chrodh. Agus bhiodh sinne a' cluich. Ceart. So bha e a' còrdadh ribh a bhith a' dèanamh sin, ge-tà, bha sibh spòrs gu leòr ann a bhith a' coimhead às dèidh a' chrodh. Bhiodh bata againn, falbh a dh'iarraidh a' chrodh. Is bhiodh sinne a' cluich cricket nar beachd fhèin, càil mar sin. Ist. Cha do chuir bò no tarbh a-riamh feagal oirbh mar sin? Ò, uill, bha feadhainn aca a dh'fheumadh tu bhith faiceallach. Bha aon againn fhìn a bha bualadh, agus thàinig m' athair a chuir a bhearradh gu rasge. Ach bha iad sumalt gu leòr, thigeadh iad dhachaigh leotha fhèin, às dèidh, gu math riaraichte, às dèidh leabhraidh. Agus bha loch rin taobh, mus tigeadh iad dhachaigh, 's bha iad a' gabhail deoch an sin. Agus an uair sin, 's e mo leabhar. Agus bha mo mhàthair, och, bha peile moch is anmoch a' bhoin ann. Agus nuair a bhiodh cus boin ann, bhiodh iad a' cur sìos mìosan. Agus ga fhàgail gun a làithean. Agus bhiodh am bainne a' fàs tiugh agus an uachdar a' tighinn. Bhiodh iad a' toirt an uachdar dheth 's a' dèanamh gruth leis a' bhoin tiugh. Agus bhiodh gruth as b' fheàrr an uair sin aig a h-uile duine. Ìm, bhiodh feadhainn a' dèanamh ìm. Bha sin gu math càilear. Ach gheibheadh tu ìm bho chailleachan agus, ò, mo chreach, bha sin a' chailleach ri taobh an taigh againn. Cailleach san òg 's bhiodh i ag innse sgeulachdan aosta dhuinn, 's bu chaoimhinn uabhasach a bhith a' dol ann 's ag èisteachd rithe. Ach chuireadh i dhuinn pìos ìm, agus ged a bha sgian gu leòr aice, siud mar a bhiodh i le corrag a' cur an ìm air a' phìos, agus bha an ìm cho aosta, agus bha cnap salainn ann, salann garbh. 'S bhiodh fadachd gun tig na cearcan mar casan gus am faigheadh sinne sin dha na cearcan, cha b' urrainn dhuinn ithe, ach, och, bha i cho snog. Aye. Ach bhiodh i ag ràdh, bhiodh an ìm bhon samhradh roimhe sin. Bha salann, of course, ga ghlèidheadh. Bha. Aha, ach bha crunch às na, ò, mo chreach. Ceart, aha. Agus na làithean-sgoile agad a-nis, ma-thà. Well, a-rithist, tha cuimhne a bhith a' toirt fios dhan a' chlann-nighean a bha na gharras, 's tha cuimhne agam dè bh' orm. Ach airson ruith na sgoil, na chiad latha, na chòrr mu dheidhinn, chan eil càil a chuimhne agam idir, idir, idir. Ach, ò, tha cuimhne agam gur e latha brèagha a bh' ann. Nise, thòisicheamaid san sgoil, tha mi a' creidsinn gum biodh e toiseach August, dìreach às dèidh play an t-samhraidh. Agus bha tìde ann a bha àlainn. Agus chaidh sinn gu a' chiad chlas, bha dà chlas anns a h-uile rùm. 'S bha an tidsear againn cho foighidneach, ach bha i mar màthair, 's e fìor nanny a bh' innte. Agus bha, ò, nuair a thigeadh sinn a-steach dhan a' chlas-rùm, dh'fheumadh a' chlann-nighean boghadh a chrith. Aye. Loidhne againn a' dol a-steach, 's boghadh ris an tidsear, 's bha na balaich a' dèanamh salute. Chan eil, Agus an ann sa sgìre fhèin a bha an tidsear? 'S ann, 's ann à Siabost, bhon a' Chàrnan. 'S e, 's bha i air a bhith a' teagasg pàrantan feadhainn a bha còmhla riumsa. Agus, ò, bu chaomh leis a h-uile duine Màiri, Màiri a' Phoilis. Ceart. An àm mhòr. Aha. Agus cò mheud de chlann a bha a' dol dhan an sgoil, dhan a' bhun-sgoil, nuair a thòisich thu fhèin an sgoil, bhon a' cheann-a-staigh an uair sin? Bha sreath againn a-mach an rathad. Tha mi a' creidsinn, uill, bha deughachadh againn às a' cheàrnaidh againn dhan a' bhaile. Aha. Dol a-mach. 'S bha tuilleadh mar a ghabhadh tu air adhart dhan an sgoil. Ann am pàirt eile dhan a' bhaile. Ach bha an uabhas chlann ann, 's bha dà chlas anns a h-uile rùm, 's tha mi a' creidsinn gum biodh mu 20 duine anns gach clas. An robh? Bha, bha. 'S chan eil cuimhne agam air a bhith aig leasan aig an dàrna clas, gun robh iad a' dèanamh cron sam bith, 's e gun robh sinn a' gabhail a-steach càil dhan a sin, nach robh sinn a' dol air adhart le ar leasan fhèin. Ach nam biodh na tidsearan a' sgrìobhadh leabhar, tha mi a' creidsinn gun d' fhuair iad freagairtean a bha èibhinn. Tha mi a' creidsinn. Agus tha pìos ann eadar far an robh sibh fhèin a' fuireach agus an sgoil. Am biodh sibh a' coiseachd ann 's air ais a h-uile latha? Dè chòrr a bha sin? Tha faisg air mìle ann. Cuiridh mi geall gu bheil. Aha. 'S an dèidh sin bha e iongantach, bhon gu math tric 's e na chiad a bha san sgoil. Ach anns a' gheamhradh, ò, bhiodh sinn a' liugail dhachaigh, bhiodh sinn a' slaighdeadh dhan an lòin, dèanamh snowballs, dèanamh slide. Agus, ach cha do shaoil sinn càil. Bha a h-uile duine ga dhèanamh, so, bòtannan, pixie, ma tha fhios agad dè th' ann am pixie. Chan eil, nach innis thu dè th' ann am pixie. Uill, cha b' e bonaidean a bh' ann idir, bhon chan fhaigheadh sin mar ceann. Ceart. 'S bhiodh iad a' fighe hood, mar hood. Aye. Agus bha toban air a chùl mar seo. Aye. Bhiodh pom-pom ann no rudeigin. Aye. Agus 's e pixie an t-ainm a bh' air. Aha. Bha strap fon a' smagaid agus bha iad ga cheangal mar sin. An robh iad air do mheanbh? 'S e, ach bha, uill, na, 's e hood a chanainn-sa ris. Ceart, aha. Aha. Ach bha e ceangailte air a chùl. Agus dh'fheumadh tu do phixie a chur ort, mus tigeadh tu dhan an sgoil. Bha pixie air a h-uile duine, bha feadhainn aca na bu spaideil. Sin a' chlann-nighean ge-tà, cha bhiodh na balaich a' caitheamh leithid de rud idir. Cha bhiodh, cha bhiodh. Agus bhiodh bagan an sgoil aig a' chlann-nighean, ach cha bhiodh aig na balaich, bha sin rudeigin sissy, tha mi a' creids. Agus bhiodh seacaidean orra le zip. Right. Agus siud an sgoil aca, siud, bhiodh iad a' cur na leabhraichean a-steach sin. Aha. Agus nuair a thòisich sibh sa bhun-sgoil, an ann le sglèatan agus... Ò, 's ann, 's le slate pens, bha, agus sgreuchail ann. Aha. Agus bha mise gun a' bhliadhna san sgoil, mus do thòisich an, mus do dh'fhosgail an canteen. Agus bhiodh sinn a' faighinn cupan còcó agus pìos càis agus pìos jam aig 3 sa diathad. Nise, bha am pìos jam all right, ach am pìos càis, chan eil fhios agam dè seòrsa càis a bh' ann. Bha i uabhasach làidir air choreigin, 's cha bhiodh mòran againn a' gabhail sin. Ach bhiodh sinn a' gabhail an cupan coffee, an còcó agus jam. Nise, nuair a thàinig sinn a-mach air a chèile, 's e rud, innsidh mi dhan tidsear nach do dh'ith thu do phìos. Bha tùr dhan a' phìos. Am biodh sibh air peanasachadh mura h-itheadh sibh ur pìos? Och, 's dòcha gum biodh, ach 's e threat uabhasach a bha seo. Agus anns an toilet, air cùl an cistern, bha pìle mòr dha na sandwiches sin le càis. Cha robh duine gan iarraidh ann. Ò, cha robh duine gan iarraidh. Agus, ach co-dhiù, nuair a dh'fhosgail an canteen. Ach, 's e rud eile a bha sin. Bhiodh sinn a' faighinn stew no mince no puddings. Och, bha sin math.